can fly. Ne inut ejan nang dover. Ne ejan pila nang dover. Ne inut. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Arni Keme Production ahin pen ilitum kadokave aphan sitame penang an Karbi lam kanarjan nangvanpi-iklo. Alanglitum kabonda pon do-an lam kanarjan sitame lang-ik mepikpik. Lasi alanglitum sitame puthot non akimi Karbi lam kanarjan rat ahongjai along an kevan-ikji aphansi alanglitum kachesik pon dopon-ik. Labangso lam kanarjan along kacheparjan dunji abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longji lake. Nongnam kachethang klong Karbi lam kanarjan along kacheparjan dun theknenei abangphu abangphi angbong pen akehai Prince Engleng lapen ke akehaipi Rupjili Lekthepi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun theknenei alunsepo alunsepe angbong pen lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Robina Kropi. Nanglitum apor chelong-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Kanghon nangphan panong sine, sini pekok kenamde, anam pharo suri tame, minta tene khine datke. Kanghon nephan jata nangne, nang kanghon ahok si kethe, serup tangka ta nangne de, jongsi nang kanghon ahok de. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu lake lunsepo Sonjit Ronghang. Labangso alunjir along music kipidun abangphu lake nongnam kachethang klong a music director abangphu akehai Horen Tokbi, alangli ke Behai Studio pen. Labangso lam kanarjan sitame nonsi kabonda pon-ikji aphan chesik chedam pon-ik bomlang. Ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan akangthim sitame Arni Keme Production YouTube channel along sitame thek pon-ik long raprangpo. Alunjir arju mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Lapen ke nanglitum komat amatsi Ejang Pi Lavar pu alunjir kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglo ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson dak tha video kaiketa lapuson video kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme, tangte pini avideo ke pon-ik lo. Kardom. Ne inut ejan.